Goedenavond. Welkom bij ons Politiek Café, gemeenteraadsverkiezingen 2026. We zijn verheugd dat jullie allemaal gewoon positief hebben gereageerd op onze uitnodiging om vanavond in Den Haag even gewoon met elkaar te praten over de gemeenteraadsverkiezingen, wat het betekent voor ons, voor jullie, voor u. Danki pa e pregunta, danki pa e atencion. Si, awenochi Gabinete di Aruba, Gabinete di Minister Plenipotenciario di Aruba na Den Haag a organisa un politiek café en bista di e gemeenteraadsverkiezing cu ta bay tuma lugar diesocho di maart. Nos ta hacié pa nos duna nos comunidad Arubiano aki na Hulanda e informacion y e posibilidad pa tene mas di kiko e gemeente politiek, e politica di e municipionan ta haci pa nan. Anto nos tin toeval tambe nos ta tin e suerte cu nos a haya dos candidato cu ta do mee cu e gemeenteraadsverkiezing di aña aki cu ta di Arubiano, cu ta Vanessa Bruin di Leef Rotterdam na y Zee de Ponte cu ta bay pa D66 Den Haag. Dus esey pa nos duna nos comunidad un cara den e gemeenteraadsverkiezing cu ta bay tuma lugar diesocho di maart. Dus duna informacion, nos no ta bisa pa ken nos a bay bota, nos ta djis duna e informacion pa e hendenan, nos comunidad, nos Arubianonan cu ta biba na Hulanda cu tin derecho di boto, cu nan por haya e chens di haya informacion kico un gemeente ta haci, kico e gemeenteraad ta nifica pa bo como e habitante di un gemeente. Dus dus esei ta esei ta e proposito tras di e encuentro aki. Nos a hasi aña pasa tambe den cuadro di e Tweede Kamerverkiezingen, Tweede Kamerverkiezingen, awor ki nos a hasi gericht riba e gemeenteraadsverkiezing. Anto con a bay cu e anochi? No, nos ta tin hopi akohida, un sala kon yen di hende, hopi pregunta na e foral e dosnan ku ta riba lista, ku ta Zane i Vanessa. No, nos por wak bek riba un enkuentro fruktífero, un enkuentro ku nos hendenan a haya informashon nesesario ku ta kere i esei tambe ta duna nos e push nos a bisa ey eyfo tin e urge tin e gana di sa kiko ta hunga den nos komunidat kiko ta hunga na Hulanda i unda nos por tin un ròl den dje pasobra esei ta hasi tambe ku nos ta hopi awor a bisa tambe den kos ku Mas partisipashon di nos hendenan den politika lo ta bon. Lo ta bon pa nos por pone pone dedo riba riba puntonan ku ta importante pa nos komo arubiano, kurasaleño, komo e komunidat karibense na Hulanda si. Ta tin hopi interes di nos komunidatnan hulandes karibense na Hulanda pa eventonan asina aki? Awel, nos ta repará na ku aña pasá ku nos a organisá esaki tambe, nos a haya un Paleiskerk hopi yen, ku hopi hóben, esei tabata ta hopi pa nos tambe hopi importante ku hóbennan ta bin nos enkuentro i nan ta nos únikamente nan ta skucha, pero nan ta nan ta bibo tambe pa sa lansa pregunta. Puntra cierto cosnan cu nan ta bisa, hey, dicon esey, dicon bo ta pensa riba e manera ey riba cierto puntonan. Dus, pa nos ta importante cu nos mester purba di sigui organisa encuentronan unda cu nos ta hala nos hendenan mas na topiconan. Sa ki awor ta un gemeenteraad, pero mi ta kere cu pa nos como Kabinet di Aruba ta importante pa nos tin ta un brug. Entre kabinete i e komunidat arubiano pa asina kon nos tin mas koeksistensia ku otro.